áframhöldum með föstudagsþáttinn. Við ætlum aðeins að fjalla hollvinasamtök Sjúkrahússins á Akureyri og til mín eru komin Kristín og Jóhannes Gunnar, velkomin. Takk fyrir. Takk. Við þurfum fyrst aðeins að forutnast ferðina. Hvernig var að komast þarna ofan úr? Er þetta ekki efri brekkan? Já, það gekk bara þokkalega. Já, en það eru bara megin stofnaðar sem hægt að fara. En þú ætti aðeins að útskýra, Jóhann, þessar umbúðir, Jóhannes, fyrir ekki? Þetta bara fylgifiskur óveðursins og fylgi því að vera að losa bíla úr snjó og taka svolítið á því full mikið og... Festistu bara aftan í... Já, ég tóknaði á mér þumalfingurinn illa og... Já, þetta bara tóknun, þetta ekkert alvarlegt. Þetta ekki til þess að... Þurftur ekki að leita á sjúkrahúsi? Nei, ég reynda tekni og opnum varmum það þegar ég kem á gæðin. Það ekki? En þetta sem gamall handboltamaður þá ég þölvanur að teipa saman. Og teipa þetta bara sjálfur? Já, með aðstofu. En varandi ferðina þá var kona mín svo góð bílstjóri að það var ekkert mál að komast. Þið komist bara klakklaust, vel gert. Hollvinasamtökin ætla að vera með sinn árlega dag á Glerártorgi núna á laugardaginn á morgun. Frá hvað, 2 til, nei? 2 til 4. Og hvað gerist þarna á Glerártorgi? Þá gerist það að það kemur mikill fjöldi starfsmanna sjúkrahússins, heilbrigðisstarfsmanna. Uppáklædd í búninga eða hvað? Já, í sloppum og... læknar, sjúkdómafræðingar og sjúkraliðar og heilsufarsmæla fólk fyrir jólin. Já. Ef einhver þarf nú að lækka aðeins á sig þrýstingin eða blóðsykurinn eða skoða súrefnismettun, þá fæst það allt mælt, gratís og svo rík áhersla lögð á það líka að það verða 2-3 læknar með svokallar bánsahotn. Þannig að börn eru hjartanlega velkomin með sitt uppáhalds tuskudýr. Sem að kannski þarf aðstoð eitthvað. Já, það bara mjög gott að skoða það líka fyrir jólin. Alveg í fullu, á góðu lagi, þá getur að kíkja á það. Já, þetta líka forvarnastarf, sko. En svo það líka það að við erum að safna hollvinum og ég sitt þarna först fyrir og reyna að hæna að með fólk og það getur gengið í hollvinasamtökin. Bara með því að skrifa nafni sitt? Já, bara með því að skrifa nafni sitt og við innhentum svo árgjald í vor. Já. Og hvað það hátt? Það 5.000. Það var ekki mikið. Nei. En það afar mikilvægt að safna hollvinum. Hvað þeir margir núna, vitið þið það? Þeir eru 23.000. Já. Og fyrir peningana sem safnast hægt að gera alveg kraftaverk. Já, við getum kannski tæft á því sem þið hafi gert síðustu ár. Við getum kannski ekki talað upp allt. Hvað eru hollvinasamtökin gömul annars? Það sko, Stefán heitinn Gunnlaugsson er sko frumkvöðull og eldhugi sem að á allan heiður af upphafinu. Og það var byrjað á því að kaupa rúm. Og það búið að endurnýja bara rúm að flota sjúkrahússins nema við þurfum að kaupa kannski fæðingardeildina næst eitthvað. En það svo margt, ótalmargt og það alltaf gangi úr sér allir sér tæki en það búið að kaupa fyrir hvað? 100 milljónir. Mörg 100 milljónir. Mörg 100 milljónir sko. Gegnum tíðina. Já, núna bara síðust. Við höfum keypt gríðarlega mikið að tækjum núna undanfarin sérstaklega 3 ár. Það hljóp mikill kippur í þetta svona með batnandi efnahag og fyrirtæki og einstaklingar hafa verið mjög örlátt að styrkja okkur. Eru fyrirtæki líka hollvinir? Já, þau eru bara að styrkja okkur líka með beinum framlögum og ekki síst núna fyrir jólin. Og félagskapur hinn á þessa að styrkja okkur til tækjakaupa. En svona af öllum þessum tækjum og tólum sem við höfum keypt bussið frá rúmánum sem Kristín nefndi, þá svokölluð ferðafóstra, ferðagjörgæsla fyrir nýbura, stærsta einstaka verkefni sem við ráðist í. Já, og hefur margsannað sig. Hún hefur bjargað barnslífum. Og hvað fer maður fram á meiri lífi en að bjarga lífi barns? Já, nákvæmlega. Núna erum við að leggja aðaláherslu að kaupa augnbotna myndavél sem mun koma sér afar vel því þá þarf miklu færri ferðir suður
það þarf ekki að bíða eins lengi eftir þjónustu. Er ekki margir sem þurfa á þessari þjónustu að halda? Já, ótrúlega margir. Jú, mjög margir, það er á meðal undirritaðir. Allir sem hafa eitthvað með svona sjónina að gera, eða ekki, þurfa svona eða hvað? Og sykursjúklingar. Já, mjög mikið nota við sykursýkisjúklingar. En til dæmis líka þetta er náttúrulega fyrst og fremst allt fyrir sjúklingarna gert. Já. Öðru lagi þá léttir þetta afa mikið störfin og gerir það mögulegt að fólk sem er nýbúið að læra og er að læra nýjustu aðferðir og tækni, það kemur af því að það er notað tæki. Já. Bara steinbrjóturinn sem var keyptur á síðasta ári, myllusteina. Innvortis steina, ekki? Já, innvortis steina. Þetta var ekki til hérna á Akureyri? Nei, það þurfti, fyrir áratugi þurfti að fljúga til Lundar eða Kaupmannahafnar og svo náttúrulega suður, en núna er að skreppa upp á sjúkrahús. Og þetta spara náttúrulega í peningum svona hvað heldur það byrja 90 milljónir ári. Og svo líka kolefnissporið. Já, og kolefnissporið. Nei, fyrst og fremst þjáningar sem eru leystar á einfaldari máta. Já. Þannig að augnbotna myndavélinn eða skannin. Það er það sem við erum að... Nú erum við að safna fyrir því. Já. Er langt í land? Nei. Ekki svo. Og með því að skrá dágóðan fjölda hollvinum núna á laugardaginn, þá lokum við þessu bara. En það má líka skrá sig á heimasíðu sjúkrahússins. Já, en maður kemst ekki núna á laugardaginn. Nei. Það er hægt að fara þar inn. Það er sag.is og linkur á hollvinni. Lekkur á hollvinni. Lekkur á hollvinni og skrá sig þar. Já. Þannig að það er ekkert því til fyrirstöðu að gerast hollvinnur. Nei, þetta er bara gott fyrir sálina fyrir jólina. Já. Taka þátt í þessu. Taka þátt í þessu. Þetta er búið að panta græna? Já, í raun og veru er búið að gera það. Og veitum við hvenær hún kemur? Ég myndi skjóta í mars. Já. Frábært. Við hvetjum alla sem að vettlingi geta valdið að kíkja á Glerártorg milli 2 og 4 á laugardaginn. Hitta lækna og hjúkruna fólk og taka með bánsana, mæla allt í bak og fyrir og gerast hollvinnur. Ég vona bara að enginn fái svo slæma mælingu að jólaháttíðin spillist eitthvað. Nei. En er þessar mælingar bara ein lítil stunga eða eitthvað svona einfalt? Þetta er blóðsykurna mældu með svona strimli og svo er blóðþrýstingsmælir og súrefnismettunarmælir. Ekkert vont. Nei. En takk hérlega fyrir að koma, Kristín og Jónas Gunnar og Gamli Gunnar. Já, takk hérlega.